Belai belai khe hambai chini Tripura ni famous artist. Ta khoroksa se ma sasinai se. Artist khai bo chwng buini tola o se mala ma tonglai se. Ha kawang maya facilities maya se je mamani moto. Kintu belai borok emon artist kwrwng. Borokno daily ani nokni nini bachwi tabok khe daily norokno nai ha se bumung thik khe ma hai se borok. Hingke daily borok naiyo. Hingke norok orni bo tini jo Delhi ni pedal yatra phai manjak phaikhe belai khe hambai. Phiya ba borok amswk khe artist kwrwng. Duita jinis ani tak phaida wngkha. Ani yathai samani logo logo ruwai mano hai thala borok mukhang nukmani logo logo ni. Tei kaisa hingkha khe emotional bukha dukhu wngkha somosya se serious ba se mani gothok swngjak bai. Mane aswk khe borokni art ta realistic. Borokni art aswk khe realistic. Mane dukhoni soitan khasrangwi phaio ta. Hambai. Dophari. Chini dopha thansa wngnai jak.